Ising sawina. Leisna, karay de lagi nangbo karay ta na salabano. Ising sawi ado, masabu thiba fangdraduna, nung sa thiba na masado, kam tingli. Kaday ta na sat krabano. Imagi Leisna, onthok paniko, isagi maray baksi. Mikub amasena haudabada, kaya de lain na nanthok kribano, ay kusidagi, ay na tumlubagi, thok pangaktuniko, isabu sangduna layram labadi. Khag asum na thokloi ko ising sawi ado ahing aduda masa mangki bagi mayaduna ngauduna yumthangnaba amadi laikai miyoi sing aduda masa nupi mangkre haiduna puna thimina si hairi khuta mainam pai Leisna bu thiba thorai Leisna bu thiribani haidana tawribado thiriba haibaduni ashomdana kamdauri Leisna gi oiriba phiyam maduda apoklon yengba haiba sawba ado Tumlam badagi, magi mangda Leisna ado, ising irak nabugum, urami. Masu mikap thoi, masilda asum na hai. Kari mataw no. Leisna gi thawai Meerel singduna, kasa singaduna, loina duna layreduna. Mahakpu kandaba yadi, mita uribasi, araiba dinati. Kari guma khudong thiba khara amadi, soidana thomba tari. Asi khalladuna, tumlam badagi hawala Mahak apoklon yengba haijarabasu. Lighting ye maramdasu khangjai lai khoiramba hai mi gi sahi matang ta tagadaba awana pumbado loina makanba ngami magi top na laiba ka amasu lei ka aduda hek sangakpaga kokse session kri lengyan amasu yan lai khoirambagi sem sakri lai adu khoiramnaba yangkok amada yenthau matang taret seng masang taret yerum ahamba khoiru thangol haptuna magi ka da laiba Lining to snam hi ado tai sawbana he mapu oiba asangba siba animak nangonda oibani asi asang langdai na bangambasu nahak nido nangondagi henba kana sulaiti nangna semba taibang manglana sida taibang thawa hingba sigi tungna famni adumakti oi hairaga ahingbaga asibaga aniasi punsinaba yadi aniasi khaiduk piudo pumnamaki athoiba mapu Thoi-thoiba, ngasi ay fathoiba hingasida, nasik mangal yen bidaro, angam angan khairiba. Asi hairaga sawbana, top na kabuk afaba khara amasu, yangkong mathak aduda, kompak masa madagi lauraga, hapi, kabuk haplaga, kabuk adugi mathakda, amuk lai tare singi. Ashomdana kamdauri, ising sawi amadi laikai gi miyoi singado, Leisna fangnaba koiti tiri. Ashomdana amuk Leisna ado turel khongung aduda angang mayam aduga sanari tonganba taibang pan amani magidi sanari bado sapu masa singdudagi angang masa singadu haunaduna thorei angang singaduga singsang lakpaga loinaduna puna nungaina sanari Leisna ado masa singsang lakpaduna harau nungaina maka fanna noksabu uraga mahaksu penjai nungaibana kham thengkri Leisna na Himagi bungo singsang lakpa tapna selu tu saniye isana sokpado sainado imada fangadabani singsang lakpana pakat kanoima kaishu tawroida Leisna na tamba ngamdi ibungo khudi amuk thiragani ko tu saniko singsang lakpana hoima asumna angang singaduga nungaina lairingai akan bamalangi saum ama sisilai Ture laingoi singado isai mapalda hauriba sarut habung singado leng ture laije isingado itak ipom hawi adumna tawaduda angang singado harau nungaina sanaramba ado saplepri akoibada tauriba matau singaduda koyeng yengi siliba nungsit pairiba ufuladuna mamit fauba fazana pangbangam turel irai irauko ising imaidugi matakda koget jetba Pajom setba, khurum tongba, yangkok paiba alama, ising ipak irela duda, khurum madu tongduna, lai. Leisna na laiba mapadu tamna sangsilai. Ising da khurum tongduna lakba, ahaladu ubada, Leisna adu pungak ngakri. Leisna khurum tongba nipadu ubada, pakatwa phaujai. Nipaduna. Kiganu, imo, napan pantaw aini. Taibang bungak senba laibani arapa na pakhaiba laitabado aini tamjau kanglen sathauba
yekna saroi laloiba ayuk ngana kon thaba numidang ngana konsinba haibado aini ipagi imom ibima wakhal lamuk naganu apuna bana puribado higi hika ligi leka khudingma ado napan matauna yetna laiba pareina oina hallabani oina laiba pareina yetna hallabani kaurel sanboi thiba lakbani langban kaurel sansenbagum senaragi imo wakhal taro ashumna nipaduna hek haibaga Leisna adu Leimai adu lekthakri thangnaba mikupta mikup ama kanada taibang wakhal tarai taibang wakhal tarakpaduda mana lairibasi amamba turel khongnung amada masa mathandani haibado hangjerakli magi mamit aduda khurum tongmani paduga angang fataba mayam aduga magi akoibaduda lairambadu uri mahak masasu wakhal tajadi karino mana uriba singasi matau karam turel khongung asida yaurak libanu khalubada masado pakat pathakat pakayamasu phawi Leisna na ayo nakanano mafum asida aibu matau karam lairam libano nipaduna kigano imo tapthau napan matau aidi pumai lepa mongba yumthong kudingda khulingba taibangi asat satta lengli paliba pumnama adu semlibani poklen pokba salen satba haibado ainini Leisna na adudi panthau nangdi singulaini pumai lepa hairabadi konseng sana pibare ipa laining thoksna mahini asi hairaga Leisna adu khuru khudakun Leisna makhut ani lonaduna laining thomahakpu khoiramjai ashumna Leisna na laining thomabu khoiramba ubada kapalauba khongba hori turel sangjau mapala duda chingsang lakpa ado Leisna gi manakta changsinge taujai adubu sangsin badi ngamdi yumlai oibana yangkok ta habliba posak singado turel mapala duda thado yumlai oibana he nawasa taribra lamen to henba nawong na taw singado thado wakhal taro nakoi sunga sidagi nakoi dia sibani ahing baga laiminau tamdi nakoi gi sakthak piyabani sakthak asi saraga nangi nafam langda hanjinjaro singsang lakpana kaya de lainai khoi asibu lamhenba tahaliba aran basu sibagi loiba naidraba iral kayama ahingba taibang singasina aikhoi bu iral thiriba afattaba afaba mahi fangloidaba aran bani haiduna ngasigi taibang pansida ahingba nakhoi asi lamchat sumdabadagi aikhoina phibam asi oikhibani yumlai oibana nawa angangu asawa fatau makhoisu nungaiba fangadabanati he taibang mioiba taibang lisat sumna satlo amuktan pokko mapoi yengoi angang nawa singi wakat puraba tengtha kolasi chingsang lakpana nipa nipi haidana khairiba taibang panasida nipa nipi oibana akamba amot palisat luhongdringai da salakpa matamasida taibang hairu pan thrabai khoyasibu palin imagi siom nungda hingthat thattuna hatok piraba ningamdaba thawaina olaba ahingbana lisat kairaklaba haikhoisu taibang panasida saphonglak aroi yumlai oibana nawa nang haibadu sumi aranba amate yaudi aduba simadi khangjilu pigliba masabu atokpa ngamba mama pa mingthon phangingdaba nupa nupi adudi mapunsigi nungaiba ngamdi mashi laigi wayoni singsang lakpana palim image nungsiba midyeng khada pamlubana taibang oibi asigi mafamda nauti sagi khan yeluri ima haiba fajikraba wahi asi kaujaba fangbada ahingba marakta ngaihak pungja oyoidabani khangna puning luri ngasidagi yelaroigi ihan famda hanlagi Leisna na nupi oina pokpada mahi yanba fangjibi aisi mikap amambana thamlabasu isa kauba fangjaba isa nasu aibu ima haina nungsina kaubiba sanabi oiba yaroi haibadi khangjirakli aduba amamba dusu anganbani he nupi nangi naraibak asi mama ama oiba ngamtraba matamda mama mingthol fangngingbagi
ikhau langba ado nonggobi mahaka khenharamoiko yumlai oibana amam anga sinagadawri nawa makai nangi nahan famda hello Leisna na angakpani ko pamdaba mafamdana awat apa laihandaba apaba mafamdana awat pana pik thalanba aiguma masa uningbagi mai na saklabi amagi mafamdana masa uhanbidri uningdaba saja chumdaba kayadana mamita masa uhalliba angang adubu amuk nungsi leitana hatokpa hundokpiba wakhal taro he miyoiba yoksabi sama laibani singsang lakpana palem ima nungsibi malem laimadagi ima nang hena lumido nasa aidi nasa gi taibang banda halli sidaba mapu magi hong mayek asina sargi poron oi ima laimril sidabagi masek oiba sapu ado ima gi siomni khan yahib doragi ima laihoroko asi hairam laga singsang lakpa amadi angang singado sapu manung aduda loinamak changkri aduga laingoi singaduna phumjin bikri laimai aduda Leisna na satloko ipari yumlai oibana imo nayum mongwa maran yai pangjalo singu mikai solo kuiraroi tharai baktagi imom nangi haibong sarongado loidam thaja pakhang bana nangi damak thadarak lagadabani asi hairam laga yumlai oiba ado mangkri mata masida makuta maira pai ising sawi amati laikai miyam hauduna Leisna bu thiba lakpado usin nasina thengna jari Leisna bu mama ising sawi aduna yumda puduna lai haujti Leisna ado wakal tari mama na masabu konduna kapi ashomdra amuk amaiba ibongi mayumdani nongalamdai gi matamduda ima laimrel sidabi ado isaipu manungdagi likon ahingbana khangauna duna thorai aduga maki phamanga duda lepdari ima mahakna asumna amaiba ibongoyen akanba misai thanglai tumli boy nangdi ningaidana nangi yumbal kang khong sahelagi mi imong thugayaga afataba haudi thajilaga nangi mondom motek hiptuna tare senja masingki pangdaba oidaba toksinaba ahumna lutongda masu sanglaba amaiba simu sinpangba nangumba ama lairabadi taibang panasi maroi mara tari laigi matik miyai pumba asi hapluba migi mangnaba tau haidana insinbaga sak manari ngasidagi khoidau nangi sukli pharamba phararoigi kaithilda taro nahak ngasidagi nangna hauja kayani imung kaya kangkhong sahinkhiba loidam thabum ahum thabadi Leisna bu wakhal soirabi ohengani haikibado lai wayal di tawdaba yadi magi mahut nang oirako asi hairam laga ima laimrel sidabi ado mangkri mathangi nomitni enung taina anganbada amaiba ibungo ado mikap tholakpadadi mana tawjeruba mahi aduna Leisna bu ngaunaba semjin khibado madugi mahut ma oina ngauri angak angau hori ngai tanja sida ngantana yahu nganbi usekum laina amadi iri khombi ado magi mangda leplari iri khomina ibungo aikhoi lai nangbu unaba arubu tanadaba yadaba wa khara lairine he tawrisi laina na madubu tumbabu hawal angadabrani inamma aikhoi la isige hayrabadi ngandi nganmalesi iri khomina kaino ngantana hawal amanida ngasaina mahakti mahausa mahakti yahongan bani iri khombi thong thinuna kawi usin nasin amaiba ibungodu thong hangdoktuna thorei amaiba ibungona kana unabigadabano iri khomina karino ngantana tawra isibo serei satlabro masibo aikhoidaga phagi tawduna langnariba haibadura amaiba ibungona yani isi hoi asomda lengsinbirao phida thajagi kana unabigadabano kari thabukino lainana kaino inama magi sibo maung amani serei chatpaga natre siri ibungona karino nangna murum nang haure matagum nakong maya asida
murum murum soliduna lainana kaisuna teda iri khomina ibungo nangbu wakhal amuktadi taw kaidoge phagi oirabasu matang yamna sadi nangbu aikoi ga si khangdrabor haibani senjau paibi nasi ma iri khomini ayai poktagi ibungo na as haina deda aibu ibungo kaidana aigi ming sakhi tombi ibungo kaudi aikoi ne senjau paibi paidabi iri khombiga khangje laksadi lainana inama chalawrsi lao magisi mawang amani tawsinaba mandi sana maki ngawra mali inama angau bira angau pura amathong khangdri ibungona kari haiba nangi hausikido aibu angau wi kainaga khudang asiduna samado yetlaga fara fara hayura iri khomina tagi yauna ngasaidigi tabani aikhoisi nangisi ngausinaba mali aikhoi lai khangna khangna nangisi aikhoi bu sitibra nakhajaido ol olaga tharura wakal tanaba ibungona ahayo nupi sibu nakhoi khataro aidi nupi na tabro nakhajaidu da ola olaga noidum thagine noina aige khajaya sida thenglaga aina jagoi saduna laigadra iri khomina masi aingondaga usitreni small sibu nupi gi mongdaga masidi phubeda asi hairadana iri khombi ado amaiba ibungo ado phuwe sangsilakba ye thangba khupak aduna makhajaya duda thangalakpada ibungo na laithi iri khombigi khujing ado iri khomina ayoima lainana thadone he sibatarini ibungo na laina ado laktana illi makok ado yombi yamra thangjenduna wakhaga tarang set khari saina kholaduna khamdok lubra haibabu ibungo aduna nakhoi gumbi karisu laitabi songa manbi nakhoi nabu sakhi tombida khanabaga su hauri asi hairaga ibungo na magi kupak asawbaduna iri khomigi mamai aduda khajai nama namado ola ola ga thara iri khomina hayoima sire haibani laina nanam ai beson chare laina do yumbi de thengjilo bagi saina khulkara handokpa wakhal tarakpada manam iri khombia do mamai mamit ngak sanga kupak na ola ola ga thaduna lairambado masu uri laina na sangsinduna khami khamdok loba ma amuk masam phoiri ibungona kupangna olo olaga makhajai aduda tharai laina adusu mating mating pomli makhoi ani mak adu ibungogi makhut aduda khuthiri iri khomina ibima selawuna pharani asi koi tharak labadi ngasi ibani natai sararoi laina na inama kanana su ngasi phauba thambalga pangkak oirabi maithong asida kanana su kupangna set tharakri bani as adubu ngasi di saifam nairi iri khomina ayoima thadu haibani aikoi lanjari sakhi tombi ibungona khanglabra nakhoi sakhi tombi itik lale hairabanina phubi roigi matung manau mafum asida amuk hana lakanu nakhoi ani laklabadi hingdre khangu lainana aikoi amuk han laksararoigi inama selawra selao thawa hingnaba ibungona selawro selawbana phani ani ado hoimai hayamda mamai mamit ado mating mating pongwa makai thonga lomda senthokri ibungona khanglabra sakhi tombi itik asi haiduna ngangdana lehauri ima laimrel sidabi madi taibangi khoyau thambalda chubli paiduna lairibani magi fatabada tauba mabu warake khan taibang mirol tahalaroige khankri ibungogi khoyau chubli ado thadokpana angau sanga pangkak oihankri taibang kaurel sansen bada angak ngau mihuladuna taibang pana sida ona taina khiduna mak saklona malhangkri anau saklona do madi yengna ba khaibado oiri iri khombi amadi laina do ayub asida luhongba kairi masanu pana luhongba ngamlaroi asi haiduna nupiya duda haiduna lairami yum pala basu masada asoiba amalairi mapa ama khaibado hoiba ngamlaroi aigi asoiba ama losinbada lanjidrabi Leisnada tainaduna tanthokibani Leisna gum mangolai nangsu hayeng angang yauroktrabada matamaduda nangak sampaiduna inthorakani asi haiduna Yoimayai na hairami Yoimayai nupa ama oijerabasu masada asoibadi laiti adubu Leisna gi namak khallaga
masana masado minam jakhibani magidi Leisnadagi henba laijadi Yoimayai na mapa ama oiba ngamlaroi haiba wafam asi iri khombigi nakongda yawraklabada masana karigidamak minam libano amadi masani pa asibu mahai tauksilaga mana apamba aduda ningba thungnaba haiduna ayu angan basida amaiba ipungogi manakta ningjaba ama thunglagani khanduna lakhibani adu pumnama adu tayonari loidam thabum ahungi manungda Leisna bunga hongani wakal soirebi amagum lambi lamjauda tahangani haikhibado madugi tayonabada ma oina wakal takidri wafam asi makoi anisu ngasidi khangjari laina amadi iri khombiado ani ado mamai mamit ado mating pong mayum yaurakli Yoimayai mangona famduna lairi Yoimayai mani amadi mamagi maithong ado wawi Yoimayai mangona khenduna famadu ubada pungak nakri mamai sing adu ukini haiduna phijina khumjilli Yoimayai na ima ine kaidore khumjilabadi ayu nganta sida namai namit ado naksangang kai simbal sing aduna utumuk saw kai tharoi thongba chaba saurabra lamlai palakpada ani ado mihul thawul sukhidi Yoimayai gi wadda khangkrabra makoina tawba thabak ado khanjai lainana hibungo ayung anta tharoi thongba sanai morok samandana tawribani pomanati tharoi supa henman khibana chimbal mathak makhasi sauthokpani Yoimayai na yamna hauramdoi malida tharoi do aigisu tingkot masama puraklabadi faroidra iri khomina ha nani ai khoigi tharoi do morok yamna sai purakedi khanbani imane isa puk sagotkani khandana puraktrabani Yoimayai na ima nasagi mafamda minamba wasi kayam koina ngangbi khigidabano asengba amatadi hayo iri khomina kari minamba ngangkhragi haisi Yoimayai na ima hoi ini hoina tauba sajat lisat ado aina karigidi khangloi yum masida sitliba nungsit nakhoina holiba so Leisna bu ngau fainaba semjinba apokpa khoramani haijilaga lamlaida annama matamda satlaga Maiba maibi tathok tasin taunaba ima kari kanagi imada iri khomina o nangdi ima hoina tawba thabaksi loina khangboye ko Yoimayai na karigidi khangdani ima yena khada hauba thabal laigi manamado lotpa yadabagum asyumbasi lotpa yadabani ima iri khomina aina tawriba singasi yumasigi yai fanaba isagi fanabani aduga aibusu phataba tahanbiri sagai asi mutanaba hotnajabani aina maithakta ngauduna laibado laitanaba hotnabani Yoimayai na ima sagai asi muttaba nasa khangdi aikhoigi afaba tawribani haiduna sinbandadi haiba Leisnagi mafamdana phataba thabak tawribado masiba hongnabrani Leisna yomasigi mauni mahak mitop natti ima mabulana khangno ima lainana karino Yoimayai nangna inamagi mafamda nganglibasi aikhoina tawriba thabaksi tungi khallagani Yoimayai na tungi khallagara Leisnagi punsi mangnaba nakhoina hotnaribasi iri khomina masinsi kayadu khuminuni mama ingonda taungambi lehau leirengi masu Leisna aduga mahakna pungsum sumbiramli imadi mangseridako inamagi laina asnayasi asuna tawramdabani ni isasi pungon onkri mama agi sinthaktasu khumle haibani Yoimayai na nasadi arandagi misangdi changdi asumbagi maigaida lepa Yoimayai ni imagi wa aina khangdi iri khomina mahai pandabi mapa sate biedugi nang nama aibu singnari algi mawasu lawdaba Yoimayai na imabu singnabadi nasa agi itiknatti ahalgi amangbana sapu meli haibagi matamdo natrabani haujikti ima pungsum hek sumjiledana sidi pharam khrabai sani haibani Yoimayai na semjile Leisna ne semjinkri asumba minungsi ani asina laiwa oi Leisna na aibu semjinkri iri khomina Leisna bu aini imung masigi mau oini lauksinba chungam ngamloi masimadi nang khangu ko Yoimayai awathabi labaduga ayum masida laiminaba ngamloi nangna wangna thangkatliba Leisna do aigi ifamdadi khongyagi ifulni Yoimayai na
khongyagi iful oina uriba mahak ado aigi ifamdadi yokpi yaibi nakonbi haibi malim imagi matam bak asiga chap manai phari imana Leisna asi yum asigi mau oina loksinba pamdrabanina nasa Leisna gi nakta satlagi Leisna hoidi yaung iloragi Leisna gi manakta satlagi yaung iloragi hairakpada laina amadi iri khombiado maya kauri Yoimayai gi masildagi ashimna khak hairakani haibadi hajakhirabani imungdagi mafi marol yomlaga Yoimayai ado mapalda thorei konthonglomda thorei mani amadi mama aduna khamba yada Leisna hoida satkri Yoimayai ado iri khomina imagi bungo Yoimayai ngai khu kaidogi nangbu imadi mangsere haibani satkinu haibani nangbu ima kana yengaga leho haibano Laina ado thok launa iri khombida onsilai aduga hairei sasa krasenu inama maning tamja krasenu magi apamado yeluranu inama iri khomina nang amuk sare salaklabra Laina na ho sale ai sare sale inama migi mangna batawbasi afaba oidi isa itha da hanjali haibado inama saina fangbada da ngairi kuiraga saina asigi saina kholasi phanglakhini ina masunu pini Leisna gi laibakto ina mada pansinduna yengo nasa ningol pokti matik nupi asibu hanthani yembugi wakhal lonado ina mada cheribado matam lairingaida semdo hau ina ma natrabadi ina magi mi lairoi lanjida bi Leisna adabu ngawhal lo haidana insilo badugi mahaini ko lamlai gi mai bado ngaw faiduna ai khoi butana tanadana purakhi bado ina ma matam lairi ina magi khongthang ado chumtho u ai sum matam khara amadi ipam lamna masida khongdarak laroi asi hairaga Laina ado mamitagi sintharak liba pirang ado tumina taithokduna satkhri angaubi amagum sumang masi amada hoi mai haidana leptuna leheuri iri khombiado ashomdana kamdauri Yoimayai ado Leisna gi thongjelda lepdari Leisna do mangola duda laidibi saduna laibado matang asidani Leisna khangpre khangjai surita phamaduda Yoimayai leptuna lairambaduda Yoimayai na Leisna Yoimayai leptuna lairamba ubada kadomdagino thingba nganghaudi ayuki nonghaugu milu aniado pina thungkri Leisna fida thai mangol masi aduda Leisna na ashomda lengsinbiyo ikoi koibagi matau utli Leisna ado mapuroibada Yoimayai su khangi Leisna na mahakpu warauri haibado Leisna fida adu tharaga magi laidibi safam thokpa ado wa amata ngangda kai tumina saduna lei Leisna na Yoimayai da michi na haifet tafau yengdi Yoimayai su ngahakti wa ngangdi tumina Leisna ado yengduna lei Yoimayai ngahaki matungda ashumna hai ising kheta thaksagedana ayuki saksu sadri saktum lami taurisi Yoimayai gi sak lami haibaduda Leisna da mathamoida lekrak setuna chekhaibagum tawi laidibi sabado namlakdri hoi mai hairamdana imungda chensinkhri sakhumda finga chensilaga ising khujayama kalli samukta kuptuna thamliba magi sak seruk ado thangdorai mamana kaithel chalam dayaduda thongduna thanambani aduba mahakti saningri haidana kona sagi haidana kuptuna thamawani mapuroibana saklami haibaduda Leisna ado uthorakli ising khujaidudagi ising ki mangola duda sak pukamado thammi Leisna na saklami haibadaini asi oina charo henjang di hawbudi nati lairabigi mathelni kubi masoi thongmani nga ayai basiga saba lokhatiba yagadra ikhol masa sida thabi khara amadi pali ai amukte hekserokhigi Yoimayai do chaglong mapala duda famthakri Leisna do makoigi inkoldagi thabi ahum khag heklaga thangna maku khoklaga chaglong mapala duda hapi ikoi jidaba Leisna gi sak saruk ado tengkot masa duda khaido I pokham ado Leisna da pi aduga mahangna tengkot aduda sari Yoimayai na aigi sarukti sana laujari pokham masida habli basina
nangi sarukni. Leisna na nangbu aibu haujiksu nungsiribrani. Sagluk mapara duda Leisna do mitki pi thingamdana tarai. Yoimayai na saksi hana sathuo wa yamna ngaganu aishu khangi nang sak sadri haibado. Leisna na ai wahangi pakumsi hana piyo nathai khanbiganu. Yoimayai na nangi thamoi duda kari fawi pakhum dudi nasana thanda pijau. Nangi thamoi da fawribado maduna wahanga sigi pakhum suni. Leisna na thamoi na di nangna aibu nungsiribani haiduna khalibani. Yoimayai na mado chumlabani. Leisna simbal aduda haifesi i penman khibana mikop aduda magi awaba ado pungko ko khibagum masu anauba amana thamoi gi phiban aduda sanglari. Leisna do harau harau chak adu sai asumna ani ado thamoi tinana yom aduda lairi. Leisna gi mafamda khana chainabagi thodok thokibado tamjai. Aduna mama aduna wakal tadri fawadi yumda halarosi hairi. Yoimayai na khara khangange khandana mina yaung inba haijarabasu kaishu kaide khanjai. Ising sawi adusu kaitel he kumlakpaga maya nupana lerambadu ubada angakwa faujai. Maya na wari pumba ado liri. Asumna dumak haujan khibana numit asigi tanglau leina thengjilaklaba numidangi matamni. Sak toklaba matung Leisna amadi Yoimayai ado mangol masi amada ingagi laisil lakta loliba thajamahak ado yengjai. Leisna na thengaklaga fajabadi thabal mangal asida oiri adubu aidi sahi yam silaklaga sanadabi haibado. Yoimayai na kari wahainigi haurakpadadi phajai nangi wahai aroibagi sanadabi haibado madudi hinmandro. Leisna na thabalda ngausaba kananadi athengba ahingasi ngairamgani ko adubu punsi lambi asida thengna mamna satpa khongsattadi khudong thiningai gi masakni. Yoimayai na nangsi kira kiraba aruba wa yamna ngangida. Leisna na Khagi Leihao mana masidi nahan makhaiga iman manadeda tauribasi. Yoimayai na haigumdana nakhogi Khagi Leihao asigi mana masina namlibasi angakpani ko malang mana swaya sida laina masi yelari. Leisna na laina masi namluraga isa se khoirangido nahan makhaiga iman manadabu. Yoimayai na Leisna yengo nakhoi Khagi Leihao makhong asida sana ahingo masugi lin sirong panba ama yetuna lairibasi Khagi Leihao maton tamna kaibasi. Leisna na kari matawno sidi lin amatanati tungda lin amasu inarai. Lin anisi tungda mangda laktuna yenaribasi as amuktabu ukhidri isam samba lin dinati. Yoimayai amadi Leisna do mangol masi aduda famduna thabal yenglambadagi haugalaklaga Khagi Leihao makhong aduda changsilai. Len ani ado mitna khupada lai matai manau onkri ahan bagiduna nongpok ningthau ipani kona lakpa aduna panthoibi imani. Tangzilengi langwallo Khagi Leihao masa sida punna ani ado phamdengduna lei. Ipaga imaga ani ado ubada khuru khudakun khubak sangjau tara setnan lonaduna puniyamsai palem panthau ani aduda nongpok ningthau ipana nungsida taibang ipari imom animak naburel khoyum sidaba nomaijing singoyol mapalbu puriba seloi nikraban niktasing langmai hagraba hada singda sangai phangda sana tangbal ngan thoina famdengba laining thau nongpok apanba aigi sathok pamni Khagi Leihao makhong asi koirabani aina mafam asida aigi pothafam sathokpam oiruna leirakpa sarwan kayagi hangtaktagini nabok Leihao mahak thakta ingkhol asida
khubam yana layakhiba ipari imomsa nakhoidi nabok lehauna laikhidraba matung nomatasu singu aigi mathau kalakhiri khoyum aigi lalu karakhiri nongpok lai mapan thoibina singu aigi mathau sinbangani sarai phijol hongakani hairaga imom nahakti honglakhidri yumle sara tamkhibana hankhri singu mathau khalamdabana yumlep sara tamlabasu namitana pari satabani namom phuidabani imo lakiba kalengi yaifaraba tara marini panba koro afaba sida thawai migil asangba ado mikauduna phijol makta hong aribana khada tham anaubana thaktaka singu mathau kalakpada imo nangi khoji khada hairang hairu pangani ye mapa sataba satlagani mahi yandaba yalagani ye imo nongpok ningthauna taibang na mapa lai mapu laibu thawirakdraba migi mapa mana hele khandana masagi mana laining ado kauthokpa mikupta miyoi pusi ado tayonarabani lamgi sanmasi sangbani kauganu isagi iyek irol laina laina iyek irol miraibadi nawlo pakhang babu ikaiba pibani kauganu ipari imomsa pakhang bugi saudani naudani Leisna na palem banthau animak nasa lanjari khoyonggi mathau kalhaudaba lakliba kalengi tara marini panba yaifaraba nongasida singugi mathau ado khanjaragi Yoimayai na kubi haiba mapuna kubiro nasai khoina soikhiba lankiba punama ado ngakpiyudo Leisna na ipa laidi ahakpani ipu laidi arubani namom aidi kaururi kaugzen thiba mapok mi khandana ngakpiyudo Yoimayai amadi Leisna do singu palem bandau ani ado punemjai nongpok lai mapan thoibina ipari imom ani gi wahi asina pele hai adubu ipari imom ani mak namithit na yengzau afaba fattaba ani khenabado taki miyoi bagi mapoki mai asi mana tawzeruba thabak na lepani afaba thabak na afaba mapok tan fangi fattaba mapok na fattaba thabak tawraga tan fangi yengoko ipari imom ani mak singun nongpok ningthauna khoyum leiren le namadi taibang ban ani gi marakta khaiba phijang tare na khoisu haidoklo singu aigi yathangni nongpok ningthau ipana asum ne hek khaibaga malang fenji humoiba khagi leihao makhong aduda uru laisilaga chesela i thabal mangal dudagi sumthang mase tare thakdora i khagi leihao makhong aduda thadugi akoibaduda thabi mayum sari Thajadagi thaktorakpa mangaladuna fijang taret ado haidorai fijang taret ado hek haidorakpada laisil mapol thanglaba atiya ma ui atiya aduda leihauna leptuna leiriba atiya adugi makhada kom asauba ama leiriba kom adugi manungda leirengi masado makwang adu yauna puthaduna leiriba